Wawqi masiy, imaynalla kashanki? Nuqanchik chayaspa kanchik kay tawa yachayman, ichari? Maypitaq "Vida plena, principios divinos para la salud integral" nisawanchik. 10 p'unchaykunasta nuqanchik parlarispa kasun maychus kasan saludninchikmanta, imaynata atipanamanta maychus supaypaq llank'ayninta. Kunan día nuqanchik parlarispa kasun maychus kay salud emocional. Nuqanchik parlaspa kaymanta, yuyayninchikmanta parlaspa kasanchik. Imaynata Señor ruwawarqanchik sapaqninchikta yuyayniyuqta, chaypi ashkata llank'arispa kasan Satanás. Nuqanchik urmanapaq imaman, huchaman, urmanapaq culpabilidadman, urmanapaq llakiyman, phutiyman, unquyman, ichari? Entonces chay pensamientosqa yuyayninchikmanta mana lluqsiy atinchu. Pi yanapay atiwasun nuqanchikta librakunapaq chay mana allin pensamientosmantari? Señorninchiklla. Por eso palabranpi niwanchik, ichari? Hamuychik nuqaman, pikunachus llank'asqas kasaykichis, unqusqas, nuqata samaykuchisaq, descansachisaq, nispa. Siqan sayk'usqa kasayki, manaña yachaykichu imatachus ruwayta chayqa, invitayki Señorta mask'anaykita, paypi tarispa kayki samakuyta, paz, tranquilidadta. Chay palabrasta qampis tariy atiyki Diospaq palabranpi. Chayrayku nuqanchikqa k'askaykuna tiyan mayman, uj iglesia adventistaman. Creesqanchikta churanapaq Señor Jesucristoman. Imaynatas Diosninchik allin pensamientosta qowanchik palabranpi, Satanaspis churan, ichari, tukuy ima uyarisqanchikpi, parlasqanchikpi, qhawasqanchikpi maychus pensamientos negativos. Hamun yuyayninchikmanqa máquina hina y película hina mana allin pensamientos, millay pensamientos, maychus nuqanchiktaqa llakisqasllata hap'iykusawanchik. Entonces, mask'ana tiyan Señorninchikta. Pay controlay atin, chantapis libraway atinchik chay emociones negativas nisqamanta. Imaynata ruwanqa? Dependen sapa ujninchikmanta. Pay mask'asasuyki qanta. Entonces qampis k'askaykunayki tiyan payman yanapanasuykipaq. Difícilmente nuqanchik librakuy atisun chaymanta sapallanchik, porque mana nuqanchikchu ruwakurqanchik, Diosninchik tata ruwawarqanchik. T'urumanta hina payqa tukuy imata cuerponchikman churarqa. Pay yachan imaynatachus sanuyachinawanchikta. Entonces usqhayta nuqanchispis rina tiyan payman. Pay suyaspa kasawanchik. Aska estudios, psicólogos ruwasqanku investigacionesta, maypitas reparasqanku, ichari, imaynata kay runas allin pensamientosta churaspa yuyayninchikman uj kusikuy kawsayta apaspa kasun. Chantapis fuerzayuq, kallpayuq, sinchi chakiyuq thaskisun chayayta, ichari, tukuy ima nuqanchik munasqanchikman, allin llank'ayninchikman. Pero sichus atipachikusun Señorwan mana allin pensamientoswan chayqa, seguramente ichapis wañuyman nuqanchik chayaspa kasun. Animayki kunan día khuska Diospaq palabranta ñawirispa, payman k'askaykuspa, tukuy llakiyniykita payman haywanaykipaq. Chay yachaywan saqisayki, k'aya watejmanta tinkunakusun, waj consejos kanqa qankunapaq. Uj mark'aya pachimuyki, munasqa hermano, hermana.